Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jumpa lagi di acara Lenong Bisnis bersama Poreni dan Ceng Lutfi, Jawara Coaching dari Tanah Betawi. Nah, tadi udah kita janjian tuh sama Poreni di rumahnya Poreni, di IG-nya Poreni. Sayangnya di tempat aneh nggak bisa. Mudah-mudahan di tempatnya Poreni nggak bisa, di tempat aneh bisa. Sebentar, kita undang dulu Poreni. Lagi nunggu koneksi dari Poreni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kayaknya aneh kagak dengar suaranya Encing nih. Ada suara gue. Bentaran, Cing. Ini kayaknya ada yang salah nih kita. Bentar, bentaran. Kayaknya kudu dicopot nih kita ininya nih, apanya? Efek-efek. Efek-efek. Bentaran. Nah. Assalamualaikum. Coba, Cing. Salam. Ada suaranya. Iya. Ah, ini dia baru dengar. Nah, iya, emang di KT emang pantas gitu. Kita lagunya Lah iya, kita lagunya sepak banget ya, Cing. Pakai begini-beginian. Akhirnya kagak bisa, ini aneh ya. Banyakan lagu lu, Pok. Lah kan ceritanya pengen pakai efek, ya gak? Pengen pakai efek-efek gitu. Caranya emang banyakan lagu. Biar kerenan, saban inian gitu ya. Kita kan pengen pakai, kemarin pakai masker, karena pengen pakai efek gitu kan ya. Ternyata kagak bisa. Ya elah dah, ya udah dah. Ya gitu dah ya. Pasrah, kita pasrah. Pok. Iya. Bu ya. Ya, kita buka dulu. Sehat nih. Assalamualaikum Sehat. warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, alhamdulillah. Tadi pas di rumah Pore ini ada berapa orang tuh udah nongol tuh ya? Ada Bang Azhar. Iya. Ada 6 Ada orang Bang tuh. Azhar, ada Bang Robi, ada kali berapa, 5 orangan lebih dah gitu. 5 orang ya. Mudah-mudahan dia ikut join lagi dah. Udah kita bilangin Insya Allah. tadi kita pindah ke rumah Cing Coach gitu. Iya, Gitu. Pok. Di rumah. Iya, pantun dulu. Tadi, pantun belakangan dah. Tadi masak apa, Iya dah. Pok? Eh? Apa? Masak apa? Tadi, aneh. Tadi masak apaan, iya. Aneh tadi kagak tadi aneh kagak masak. Tadi aneh ada keriaan di rumah. Ada keriaan. Apaan? Apaan tuh? Keriaan itu. Nyak babenya aneh, ulang tahun perkawinan yang ke-50. Golden anniversary. 50. Gitu. Ada keriaan. Engkong-engkong. Wah, iya. Kawinan gaya banget. Iya. Iya. Jadinya kita kagak masak, kita pesen sama saung bawah, gurame pecak. Lah, muter-muter aja tuh duit. Hah? Loh, Duit? iya. Itu kan Iya. pinternya aneh, muter-muter duit. Lu punya saung, ya? Iya. Iya. Terus, babe emak lo mesen di situ. Ih, aneh yang mesenin, traktir kita. Iya. Kita yang bikinin. Nah, gitu. Cakep ya? Cakep ya, Cing ya? Cakep, cakep. Paham, pantesan, tak? Iya. Baba Raffi itu ke pasar. Lama banget ke pasar dia. Nggak tahu kenapa. Iya. Kudu mau ke pasar tradisional kita biar kita hemat. Ya, hemat gitu, Cing. Iya dah. Cik, ngomong-ngomong soal hemat. Ya. Gue demen kalau ngomongin soal hemat nih. Ibarat kata Ya. Silakan. kalau kita makan es kelapa nih, kelapa bulat-bulat nih. Ya. Nggak ada sisanya, semuanya dihabisin. Airnya habis, kulit kelapanya, kelapa juga habis. Nggak disisain. Nah. Kalau kita makan gurame nih, habis Ya. tuh semua dagingnya, hampir kucing tuh kaget. Kagak kebagian. Kagak kebagian. Saking hematnya tuh, biar iri, biar makan tuh nggak disisain, semuanya bersih. Ya. Nah, itu Ya. hemat. Nah, kalau hemat duit itu mungkin tuh ya di pertama, minggu 2, 3, 4. Minggu pertama tentang pos-pos ya. Pos-pos, ya kan? Kita Kedua, kudu punya pos, pos kita ngomong keuangan, soal duit bisnis. Duit bisnis Nah, dipisahin, ya kan, yang sama duit ketiga, kantong diri. Kita ngomongin soal Modal. Gaji. Gaji. Soal target ya, bukan. Target. Ya. Iya. Yang keempat kemarin itu Kemarin modal. Dari mana itu modal? Duit modal. Iya. Iya. Nggak kerasa Lenong Bisnis udah masuk ke episode kelima. Iya, alhamdulillah dah. Iya, kita bisa ngalahin Alhamdulillah, Cing. Si Duna kita empat. Alhamdulillah dikasih umur ya, Cing, ya. Bisa ketemu mulu gitu. Ini sama temen-temen juga nih, Cing. Kita Ada siapa sapa, aja? Cing. Iya, ada Abang Teman-teman, ada Bu Engga, alhamdulillah. Assalamualaikum, ada Bang Wahyu, Bang Coach Nopi, Bu Rahma, katanya baru join nih numpang dengerin, silakan. Yuk kita seru-seruan dah di mari, katanya gitu. Iya, Mudah-mudahan ntar yang tadi di rumah aneh join lagi dah. Iya, ada Pojila. Pojila itu dia juragan sampi tuh di kerak di ini. Oh, juragan sampi. Iya. Sampi, bukan sapi. Oh, Juragan, sampi, iya sampi, sampi derman. Iya. Juragan sampi di daerah Pondok Rangon no. Wah, Di cakep ini lagi bakalan naik ini omset. Wow, dia kalau udah Idul Adha nyayur tuh dia. Iya. Banyak. Karung ada. Iya. Lah makanya cakep banget gitu ya. Toh, sekarang kita ngomongin apa? Kayaknya ngomongannya Kan berat. kemarin kita kan pengen tanya tuh sama teman-teman tuh kita di para pebisnis UKM. Mau ngomongin apaan lagi nih kita? Apaan lagi gitu. Terus banyak yang ke aneh nih, Ci, Japri ceritanya karena nggak enak katanya lewat sosmed nih kalau diomongin gitu. Emang apaan sih nggak enak-enakan baik gitu. Ini po katanya. Itu soal utang katanya gitu. Lah utang apaan? Kenapa utang? Bayar utang kan gitu ya. Kata dia bukan aneh yang utang katanya gitu. Aneh nih kan namanya suka open PO gitu ya. Dibayar baru ujung-ujungnya doang. Pas udah dianterin kagak dibayar gitu. Nah itu banyak istilahnya utang pada nyangkut gitu ceritanya. Nagihnya galakan dia po, katanya gitu. Banyak banget nih ada beberapa orang dah. Apa kita bahas aja nih utang gitu. Nah kebanyakan nih kalau di kita kan, Cing, kita sebutnya soleh sama solehapreneur ya, istilahnya apa bisnis muslim muslimah ya. Iya. Istilahnya kan begitu ya. Nah kita pengen terus banyak kan dia pengen tahu emang bagaimana sih po, emang boleh apa kagak sih kita nagih itu utang, terus gimana sih caranya gitu. Kok perasaan aneh baru assalamualaikum doang galakan dia sama kita gitu. Kagak enak banget gitu. Sampai bertahun-tahun, Cing, ada yang sampai udah 4 tahun beranteman, ada yang udah 3 tahun gitu, Cing. Jadi kagak enak, kagak enakan. Nah, gitu dah. Jadi akhirnya sekarang kita bahas aja deh bagaimana begimananya gitu. Makanya kita bikin tema tuh cara Islami gitu. Aneh kan begitu, biar kata begini-begini kita belajar sama Ustadz, Cing, gitu, Cing. Belajar sama Ustadz kita. Iya, kita belajar sama Gitu. Ame ini kan, ame tukang apaan yang belajar ya kalau soal gituan ya kan memang harus yang ahlinya kan, Po, bukan sembarang guru gitu loh. Ini soal syariat kan, kalau syariat itu ada paham hukumnya. Nah, soal ngomong utang piutang kan semua orang punya, nggak punya pengalaman kok, punya pernah ngutang, punya ngutangin kan gitu loh. Nah, antara utang sama piutang banyakan mana nih kita perannya? Apakah perannya kita ngasih utang ke orang atau kita sebaliknya? Ada utang, piutang. Iya, ada utang, ada piutang, ada siang, ada malam, kan Siang, gitu, Cing. Ah. Ada cowok, ada cewek, ada Nah, iya. gitu. Ah. Kalau orang banyakan piutang, Waalaikumsalam. Siapa itu? Wah, ya. No, Waalaikumsalam warahmatullah. Ah, tuh ada encing. Iya. Ada encing hadir tuh. Ya mampir, alhamdulillah dah. Iya. Jangan sapa doang. Nah, alhamdulillah. Bawain singkong gitu ke sini. Kita ngopi. Iya. Makannya. Ntar Ntar kalau kita ngadain ntar kalau covid udah rada-rada ademan dikit gitu, Cing. Kita ngadain itu ya, Cing. Rendepus, ya rendepus, kopdar, iya nggak? Kopdar lenong bisnis, iya nggak, Cing? Iya, Di Cing. tempat mana Iya. di sono di Ntar kita di sono aja. Saung, Saung, saung. Ntar saung. Kalau pada pengen ituin singkong, ntar aneh cabutin, gitu. Singkong mah Cabutin. Banyak dah di mari. Iya. Benar. Nah, ini dia nih, katanya Kosidir, aneh demen nih bahas cara nagih utang ya, iya. Iya. Jadi tadi Cingkos kan nanya gitu ya, nanya nih utang sama piutang banyakan mana gitu. Iya. Kan kalau Gitu ya, Cing. Kalau ngomongin utang kan bukan ngomong soal duit aja, Pok. Janji juga Benar, utang. Perlu ditagih benar kan? Cing. Lo kemarin janji mau ngomong apaan lo? Mau ngomong apaan nih? Ngomong soal Mau utang, utang. Sekarang di Iya. omongin. Kan gitu. Kita omongin makanya. Nah, yang sekarang kita ngomonginnya utang duit, Cing. Alah, namanya juga lenong bisnis, ngomongin duit sama bisnis kagak pakai nangis, kan gitu. Jadi kita ngomongin utang bisnis, Cing. Utang duit, doku doku, iya kan? Doku. Ada gocap, Yoi. Goceng. Ada ceban, ada goban. Ah, gitu. Iya. Biar kata seceng juga, kalau misalnya emang utang, Kus, bayar. Kalau ngutang Cing, cuma gitu. Seceng, goceng, ceban, mah enak. Tapi kalau keseringan, iya, nyicil, ceban, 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 Keseringan. Ceban, keseringan. Ceban, ceban. Ceban saja, saban jam. Saban jam, Lah, banyak iya. jadinya. Nah, iya. Kan gitu. Kalau orang PO kan, buka PO nih, buka PO. Gerombol sering datang. Ngutang ya? Iya, ngutang. Ngutang ya? Iya, Iya, untungnya kan kasbon. Untungnya cuman goceng kok. Satu produk goceng. Kali berapa itu kan? Ada, itu udah banyak. Udah banyak, Udah banyak ya? itu goceng. Kadang-kadang cuma 2.000, 1.000 diambil hari gini apalagi zaman Covid. Beneran? Udah 1.000 ngambil untung diutangin sama orang. Lah, banyak ini kondisi kayak begini. Ada cerita nih, Cing. Waktu aneh ngajar, nih aneh pernah sharing ya, pernah ngajar sharing keuangan tuh waktu itu di Solo. Waktu itu komunitas pebisnis difabel. Jadi, Difabel, oke. jadi waktu itu difabel. Jadi mereka juga pebisnis hebat-hebat banget dah. Itu se-Solo Raya. Dia pada nanyanya banyak begini nih. Kan dia jualan warung gitu ya. Terus dia bilang, "Coach, kalau ini begini, kalau misalnya ada yang datang tetangga aneh, terus bilangnya kasbon ya gitu. Terus catet, kasbon ya, dicatet kan begitu ya. Terus udah gitu nggak ngertinya, kalau misalnya nggak dikasih kasbon, ntar dia ke warung yang lain gitu, ya kan gitu. Jadi kalau misalnya apa namanya, bagaimana caranya kalau misalnya nggak dikasih, ntar kita nggak ada yang laku. Saya bilang aja begini, Bu, emang ibu mau dagang, mau dapat untung apa mau sedekah? Kan begitu ya. Kalau emang ibu mau dagang, mau bisnis, kasih waktu aja tiga kali. Abis itu biarin aja dia ke warung sebelah. Dan ntar dia nggak beli lagi, katanya gitu. Nggak beli lagi, Bu, ke warung saya, kata dia begitu. Ya nggak apa-apa, paling ntar yang buntu kan warung sebelah. Gitu. Jadi dia akhirnya akan juga istilahnya ngutang lagi di warung sebelah. Begitu. Nah tuh, kata Kosnopi, jadi apaan yang kudu dikerjain Koreni? Katanya gitu katanya. Kalau begitu bagaimana nagihnya? Udah banyak banget di kasbonnya. Ya, iya. Gitu, Cing. Buru-buru banget sih. Kita mau ngomongin nih. Iya, ntar dulu apa jangan buru-buru, gimana langsung caranya. Jangan buru-buru. Kita pahamin, Belanda kita masih jauh. pahamin dulu tuh secara syariat. Utang itu apaan gitu loh. Payung tuh pahamin dulu. Kalau soal nagih-nagih mah gampang itu nagih. Pakai golok aja sampai. Gampang. Iya. Pakai golok Iya, apa? benar kok. Benar, Cing. Ya pakai golok ya. Benar. Soalnya begini. Yang pakai golok gitu. Hah? Pakai itu aja, pakai bendo. Bendo, ya? Sama aja. Gitu. Begini, Cing, masalahnya kalau kita mau nagih ya. Terus kita mau galak dulu. Kita kudu lihat dulu nih, kita bener apa kagak nih posisi. Jangan salah. Itu emang kita istilahnya dia ngutang, ya kan? Kita ngutangin, ya kan? Duit kita ada di dia gitu. Tapi pas kita mau misalnya kita mau keras juga, kita kudu lihat dulu kalau secara Islami begitu. Dulu waktu kita ngutangin tuh bagaimana gitu. Iya nggak? Jadi ada catatan apa kagak? Gitu. Ada jaminan apa kagak? Ada nggak, saksi. Gitu. Ada saksi apa kagak? Jadi istilahnya kalau di agama kita nih, Cing ya, Agama Islam gitu ya. Itu ada cara sendiri emang. Jadi istilahnya nggak boleh sembarangan juga kita ngutangin duit ke orang, Ci. Enggak Gitu. sembarangan. Jadi bisa jadi salah Ah. salah kita dulu gitu. Oh. Gitu, Cing, ceritanya. Berarti ada syarat-syaratnya ya. Ada. Jadi utang-utang itu utang piutang, ya kan? Kalau kita ngomongin utang piutang, itu dari dua pihak, baik si yang ngasih utangan sama yang ngutang, punya hak sama kewajiban. Oke. Sama, punya hak sama kewajiban, Cing, gitu. Mau tahu kagak? Apaan? Kewajibannya kita. Oh, masa udah punya duit, punya kewajiban? Lah iya. Kan begitu ya orang? Gua ngasih Udah gua duitnya. ngasih. Heeh. Ada Terus gua punya kewajiban. Lah? Nah, ada, Cing. Ada, totonya. Nah, ini yang gua Ada, Cing, ya. nggak tahu nih. Nah, jadi makanya waktu kita itu mau ngutangin orang nih, ntar nih, cang-cing, Mpok, sama abang ya, segala macem nih. Yang dulu mah udah dulu dah ya. Ntar gimana caranya, ntar aneh kasih tahu dah cara islaminya begini. Aneh juga ngerjain itu soalnya, ya kan. Tapi ntar besok nih, yang cara kita mau ngutangin lagi, ya, duit kita nih, insya Allah kan barokah ya, istilahnya. Duit putih. Di Islam, hah? Duit putih. Duit putih. Duit putih dong, insya Allah dah, halal gitu ya, insya Allah begitu. Nah, kita itu kalau misalnya mau ngutangin orang, itu juga ada caranya. Jadi nggak sembarangan juga gitu. Jadi satu, keluarga kita udah ini dulu, udah istilahnya kagak kekurangan, ya kan? Jadi utang itu baik kata Allah, kalau kita minjemin orang tuh baik gitu ya. Jadi kalau kita memberikan kemudahan yang di bumi, ntar kita juga dikasih kemudahan juga gitu kan gitu ya. Nah, tapi kewajibannya kita kalau mau ngutangin orang itu satu, kudu dicatat kan, Cing. Ya kan? Catat, Nih oke. kadang-kadang kita kagak dicatat. Yang dicatat apaan aja coba yang dicatat? Jumlahnya, ya kan? Kadang-kadang kita udah dicatat kok di otak, katanya gitu ngomongnya. Udah dicatat di otak gitu. Lah, kan kalau misalnya otaknya udah lupa, kebanyakan pikiran gimana? Otak yang ngesot Jangan. gimana? Kalau otaknya ngesot gitu. Iya, jadi dicatat ya, hitam di atas putih gitu kan gitu. Itu ada suratnya kan, Cik, pernah kita bahas tuh di kelas di sebelumnya tuh yang di Al-Baqarah 282 tuh, aneh udah hitung tuh minimal 5 tuh suruh nulis. Di ayat itu udah 5 kali suruh nulis. Kalau kita pembelian kagak tunai, istilahnya pembelian cicilan, utang gitu ya. Gitu. Catat. Kedua ada saksinya. Saksi ya. Jumlahnya, sama saksi, Cing. Terus sama satu lagi nih yang lupa mulu, udah dicatat, udah ada saksi, apaan coba yang lupa? Akad. Itu periodenya, Oh, temponya, periode. temponya sampai kapan? Nah, ini nih kita kudu nih, temponya kapan nih? Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, itu kudu ada di situ. Gitu, ya kan? Pas udah gitu. Nah, itu. Terus ada lagi nih yang kita nih kagak enak banget nih, Cing. Orang Indonesia nih rata-rata emang kagak enakan. Kagak enakan. Jadi kagak enakan dah yang penting, kagak enakan. Jadi bisnis didasari atas kagak enak, gitu kan istilahnya. Kagak enak lah dia minta. Nah, akhirnya ujung-ujungnya kagak enak juga ntar nyelesainnya kan gitu. Ya kan? Yang gitu. Jadi yang satu lagi nih, Cing, yang paling penting kalau kita ngutangin, apalagi jumlahnya gede nih, Cing. Ani diajarin sama Ustadz Ani ya. Kudu minta jaminan, Cing. Nah, ini kudu minta jaminan. Kadang-kadang kan kagak enak, Cing, kita minta jaminan. Iya nggak, Cing? Jamin. Nah, gitu. Jadi kadang-kadang iya, Cing, kita kudu minta jaminan. Jaminan barang. Ame saudara pakai jaminan, Pak. Tega amat, Pak. Lah, syariat kudu begitu. Kalau di syariat mah yang namanya biar kata sama saudara, biar kata sama orang tua, biar kata sama adik kakak, emang kagak ada ininya, kagak ada saudaranya ntar duit takutnya. Emang kalau muka Justru ganteng, sama saudara kita Pak, begitu. Kalau muka ganteng nggak jaminan tuh ya? Bukan jaminan? Oh, kagak jaminan, kagak jaminan. Nah, itu kagak jaminan kalau muka. Kayak gue nih, muka Kecuali ganteng. kalau tuh muka bisa digadein. Nih, Nah, bisa kayak gue digadein nih, kagak. ganteng, muka gue ganteng nih. Buat jamin sekalian jaminan, nggak bisa ya? Ih, diukur dulu, diukur dulu di pegadaian. Ada harganya apa kagak? Ditimbang ya mukanya ya. Ditimbang sama dikisik dulu, dikisik. Dikisik, iya. Jaminan. Ditetesin dulu berapa karat gitu ya. Nggak ngelihat itu mukanya cakep apa jelek, cakep apa cantik ya. Tetep Kagak, Pak. makanya Abang Empok. Jaminan. Kenapa coba, Cing? Kok ribet amat sih lo pakai jaminan sama keluarga? Nah iya, makanya kenapa? Ane tanya. Kenapa? Ane nanya juga sama Ustadz. Ya kenapa, Ustadz? Pakai jaminan kagak enak banget, Ustadz. Nah, iya. Ya kan gini, katanya begini. Jadi nih, di Islam itu paling serem nih kalau akad utang piutang nih, Cing. Oh, ah. Namanya istilahnya kalau kita di fikih muamalah namanya akad qardh. Ya, akad Qardh. Qardh, akad utang piutang. Ya kan? Akad Qardh, qardh, ya. Qardh. Ya. Nah, kalau akad qardh itu, Iya, pegang bukunya. Nah iya itu punya dosen aneh. Ustadz Erwandi Tarmizi. Ya, mudah-mudahan ilmunya ke beliau semua dah, amal jariah. Lihat ya. Iya. Iya, jadi akad qardh itu, akad utang-utang piutang itu, akad utang. Nggak boleh ada lebihan kan, Cing? Kagak boleh ada syarat lebih di depan. Iya. Kan gitu tuh. Iya. Iya kan? Iya. Jadi kalau misalnya aneh begini nih, pinjem duit sama Encing, ya kan? Iya. 1 juta. Terus kata Encing bilang begini, ya udah dah, aneh pinjemin dah, tapi ntar traktir aneh itu di bakso sebelah. Nah itu udah ada lebihnya. Lebihnya. Bukan cuma duit, Cing, lebihnya. Gitu. Atau enggak tumpangin aneh ya, itu ntar ke Ragunan gitu. Karena kita lewat Ragunan, tumpangin aneh ya. Syaratnya aneh pinjemin tapi tumpangin gitu. Lah, itu ribanya tuh, tumpangannya, Cing. Disaratin di depan. Lebihnya ya, ada lebihnya ya. Iya. Kan kagak boleh, ya kan? Kagak boleh ada lebihnya. Nah, terus kalau misalnya kita ibarat kata ntar tadi ada waktu nih, sebulan dia udah kudu bayar. Terus dia belum punya duit, Cing. Belum punya duit. Terus akhirnya ya, terus dia mundurin lagi dah katanya. Sebulan lagi, kita mundurin lagi sebulan. Nah kan, Cing? Terus pas sebulan laginya udah jatuh tempo, kita minta mundurin lagi sebulan, kita mundurin lagi. Kan gitu ya, Cing? Iya. Kita mundurin-mundurin mulu. Lama-lama kita lagi butuh duit. Ya kan, Cing? Nah, itulah makanya di Islam kagak boleh tuh kalau mundur-mundur terus udah gitu ditambahin kudu nambah utangnya. Wah, itu riba itu. Riba itu. Gitu ya. Mundur-mundur. Kalau emang mundur-mundur kagak boleh nambah utangan, kagak boleh lebih, kagak boleh. Kagak boleh ada denda utang kagak boleh. Riba, ya kan? Kayak Nah, solusinya jual jaminan gitu, Ci. Jaminannya dijual. Kalau jaminan dijual, ya kan? Iya. Gitu. Jadi jaminan itu makanya, Cing, syaratnya, ya kan? Nah, sorry, itu sorry. di atas. Kalau jaminannya itu jaminan sama dengan uang yang dipinjam atau dia lebih jumlah utang. tinggi? Iya. Nilai-nilai jaminan. Iya. Nah, makanya begini, ketika jaminannya kan kita nggak tahu tuh dia punyanya apaan, ya kan, Cing? Nah, kalau misalnya nih kemarin ada kejadian nih, utang pengen 20 juta, ya kan? Terus dia kasih motor, ada tuh motor yang gede tuh, ya kan? Motor yang gede. Motor kan, aneh tanya, ini harga motor berapa? 20 juta kan sama kan harganya, ya kan? Iya. Terus ini utangnya berapa lama? Setahun katanya. Utang setahun, ntar kalau misalnya emang kagak bisa bayar, ini motor dijual berapa duit? Kan gitu, Cing. Lah setahun kan Nyusut, ya. motor udah turun ya, Cing. Ya nyusut. Iya. Nah, kalau kayak gitu, ente rela apa kagak? Istilahnya ntar ininya kurang. Kan gitu, Cing. Makanya disaranin kalau bisa jaminannya di atas nilai utang. Biar ada lebihnya, ntar lebihnya kita kasih ke dia, Cing. Gitu. Ada Kita sisi ngambil sebatas nilai kasih. Utangnya kita. Kasih yang punya ya. Gitu. Alah. Tuh. Kok ready? Oh, ada yang nanya noh, Cing. Apa tuh, siapa itu? Ada yang nanya. Kita rugi. Coach mau nanya, kalau ngutang tapi nggak ada jaminannya gimana tuh? Nah, itu tuh ada tuh. Datang ke rumah Yang gue kok aja. enggak. Datang ke rumah gue. Datang ke rumah Encing tuh katanya. Bawa singkong. Tadi bayarin, Cing. Bawa singkong. Bayarin. Kagak, ke rumah gue aja kita Oh, makan sih. singkong bareng-bareng. Nah, ini persoalan ini banyak nih, ya enggak? Emang Proni, kan kudunya di dalam Islam. Proni, sebelum jawab. Ya. Itu ada orang ganteng tuh. Pambudi. Namanya. Mana dia noh? Dia harus disapa tuh. Kita sapa dulu dah ya. Dia marah dia kalau nggak disapa dia. Oh iya, oh banyak nih sekarang udah banyak join nih. Iya. Ada Empo Rama udah tadi ya. Iya. Terus ada Empo Maya. Maya Ada Empo Maya. Ya. Ada Empo Lia, Empo Ninda, terus apa lagi noh? Ada Kospam Budi. Waduh, ada Lu harus Kospam, ya kan? Lu harus sapa, Pok. Marah dia kalau nggak sapa dia. Gue Oh, assalamualaikum kospam gitu ya. Iya. Gitu ya. Seperti gitu. Ya, mudah-mudahan ya, kospam ini kayaknya banyak nih piutangnya di luar nih. Makanya dia join. Orang Dia pengen kaya. lagi dia. Dia orang kaya. Iya. Iya, orang kaya. Gitu ya. Gitu. Potongan orang kaya dia mah. Tuh kan ketawa-tawa dia. Potongan orang kaya. Iya. Iya, begitu, Cing. Jadinya. Cuman emang banyak kan kagak ada jaminan, Cing. Kagak punya jaminan bagaimana? Kan gitu ya. Terus utang-utang yang kemarin bagaimana? Kan gitu ya. Nah, nih, ini udah masuk ke materi utama. Cak, elah, Cing. Kita tinggi lagi, Cing. Iya. Materi utama, Materi utama. Gitu ya. Tadi ngapain aja? Tadi ngapain aja gitu. Lah kan syaratnya utang boleh gitu kan di agama kita, ya kan? Secara Cuman syariat, secara syariat, utang piutang itu kan boleh ya, diperbolehkan. Dibolehkan dengan syarat, Cing. Dengan syarat. Dengan ya. syarat. Iya. Dengan syarat. Bukan syaratnya itu satu, utangnya adalah hutang karena terdesak, karena kebutuhan. Iya. Kedua, bukan utang riba. Ya kan? Iya. Bukan utang riba. Terus kemudian ketiga, mampu untuk membayar. Nah, ini nih, Mampu untuk Cing. membayar. Kalau kita mau ngutang, kita kudu ngitung dulu kita bisa bayar dari mana, gitu kan? Iya. Jadi begitu. Terus baru tuh ditulis, kalau utang ditulis, ada saksi gitu, terus ada temponya gitu. Jadi banyak syaratnya, Cing, kagak sembarangan kita utang-utangan gitu doang, gitu. Kan orang kalau ngutang pengennya diam-diam, Pok. Diam-diam supaya nggak ketahuan Apa? nih. Orang kalau ngutang kan diam-diam nih, supaya nggak ketahuan. Iya. Iya kan ya? Iya. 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 Syaratnya kan pakai saksi. Terus? Lah iya. Syaratnya pakai saksi. Kudu pakai saksi. Berarti utangnya batil dong kalau nggak ada saksinya. Bukannya batil. Ibarat kata kalau kita Al-Quran yang nyuruh kan sebenarnya udah wajib ya, Cing ya, sebenarnya ya. Iya, iya. Iya, Cing ya? Iya. Kan ini kan yang kalau kita ibarat kata di agama kita, apalagi tuh Al-Quran gitu ya, dari Allah gitu ya, Cing. Nah kan istilahnya kewajiban sebenarnya, Cing. Kalau kita mau ngomong nih ya, itu tuh kewajiban gitu. Cuman kadang-kadang kita ngegampangin, Cing. Gitu. Gitu. Gampangin. Nah, tuh ada no, ada lagi no. Bang Azhar. Kok katanya nih Bang Azhar, aneh pernah diputihin utang aneh karena katanya ada udah ngasih untung banyak ke dia loh. Nah, nanti ini ada nih caranya. Kalau kayak gitu gimana caranya? Gitu. Tadi ada pertanyaannya, kita udah bahas ya, Cing, bahwa kalau utang itu kudu ada jaminan ya. Ini disarankannya itu sama agama adalah ada jaminan. Supaya apa? Kalau dia kagak bisa bayar, kita jual tuh jaminan, kan gitu kan? Kalau ada lebihnya kita balikin ke dia, ya kan? Kita ambil cuman pokok utang kita doang, kagak boleh lebih, kan gitu. Cuman bagaimana kalau kagak ada jaminan nih sekarang? Udah kelanjuran lagi, bagaimana nih? Kan gitu ya, Cing? Ya. Jadi begini dah. Jadi nih teman-teman kadang-kadang begini nih, dibilang, ah udah dah, biarin aja dah, kita anggap sedekah aja dah, gitu kan, kita gitu. Cuman diucap mulu nih, Cing, diucap. Supaya inget. Diucapin dulu. Mulu gitu kan ya. Sebenarnya kita tuh kagak ikhlas gitu. Nah, ini nih hati-hati nih di kita. Kalau emang kita emang udah ibarat kata mutihin nih kata Bang Asad, kita pengen putihin, kita akad sama dia. Kita bilang, Pok, ibarat kata Empok kan masih punya hutang nih sama Ani 2 juta, ya kan? Ntar dia inget kagak inget nih, ya kan? Nah, jadi sekarang nih ini deh, akadnya udah bukan akad utang, udah aneh hibahin dah, aneh putihin ya. Tapi itu kudu akad. Benar itu tadi. Jadi akad itu bahwa itu akad karena ini. Jadi udah kagak ada kewajiban deh dari kita ngingetin, dari kemudian dia untuk bayar. Jadi jangan salah, Cing. Semua ada aturannya gitu. Kita Oh, berarti yang ngasih utangan itu punya kewajiban ngingetin. Bukan lagi ya, ngingetin. Ngingetin dulu, ya kan? Jadi kalau misalnya udah lama nih, misalnya ada yang udah lama, ada nggak enak, satu, jangan nggak enak, nggak enakan dulu, ya kan? Di dalam syariat itu kagak bisa, kagak enak mulu, akhirnya kita ngelanggar syariat, gara-gara kita nggak enak, kan gitu ya. Caranya ma'ruf dah, caranya yang ma'ruf, yang baik, gitu kan ya. Jadi nagih nih, kita nagihnya tuh ibarat kata, ini ada utangan nih, itu masih kewajiban, Cing. Jangan salah gini, soalnya begini, Cing. Bisa jadi, Cing, orang yang itu ngutang sama kita kan lupa, Cing, ya kan? Benar. Namanya orang khilaf, iya nggak, Cing? Totonya dia lupa, Cing, sampai mati ibarat kata dia masih utang sama kita masih ngedumel baik. Terus gimana? Nah kan kesian. Nah itu yang kena juga kita, Cing. Kita kagak ngingetin. Iya, Cing. Ya makanya. Jadi kita anggap, kita pikir positif dah. Mungkin dia lupa, gitu kan ya. Ya udah deh, kita kan kewajiban kita kan sebagai yang punya piutang tadi kita ngingetin. Nah ini masih kita masih kewajiban kita nih. Kita datang ke dia, ya kan? Kita ingetin dulu, ibarat kata namanya riakat. Dah elah, Cing. Riakat. Tinggi lagi nih kita ngomong pakai Ah, ketinggian lo. Riakat, akad ulang. Akad. Nah, gitu. Akad ulang dong ngomongnya. Jangan pakai riak. Nih ketinggian nih ya. Iya. Riakat. Akad ulang ya. Takutnya ada helikopter lagi ya, Cing. Iya. Bibir gua. Ketiban helikopter. Samber lagi. Sana. Iya. Bikin akad sedikit. Bibirnya samber lagi. Kita ngomongnya. Akad ulang dah. Ya, dateng. Akad ulang. Kita tanyain baik-baik. Yang lama dirobek. Kita tanyain. Baru gitu. Yang lama tuh kan lah kadang-kadang boro-boro dirobek, Cing. Hitam di atas putih aja kagak ada. Oh iya. Ya kan? Tadi dicatat di otak, tadi dicatat di otak katanya. Emang, masa otaknya kita robek, kan kagak bisa. Iya. Nah, gitu. Ada bukti, misalnya ada bukti chat WA, ada bukti misalnya ada di Facebook, misalnya kayak gitu ya. Terus kita ingetin, ini kan utangnya nih ya, waktu itu ya berapa tahun lalu nih ya, gitu kan. Nih kira-kira bagaimana nih, aneh masih minta bayaran nih, gitu. Nanti baru, oh iya, mudah-mudahan sih kita pikir positif, dia lupa, ya kan. Iya nih, tapi aneh belum punya duit. Nah, nanti kan gitu tuh, Cing. Aneh belum punya duit, kan gitu. Nah, kewajiban kita lagi nih, Cing. Kita kasih, kalau kitanya berkelimpahan rezeki, kita kasih keringanan sama dia. Iya, kayak Pang Budi ya. Bukan rezeki banyak ya. Iya, rezeki banyak. Kayak coach Pang. Iya. Iya, terus kita kasih keringanan, Ci. Keringanannya keringanan tempo. Oh, keringanan tempo dulu waktu. Iya. Terus kita bilang, ya udah, kita atur jadwalnya. Nah, kita bikinin. Kira-kira kita hitungin tuh, misalnya utangnya 1 juta nih. Terus kita tanya, mampunya berapa bulanannya? 100 ribu doang. Ya udah, berarti 10 bulan ya kita tanda tanganin bareng. Jadi ibarat kata kita akad ulang sesuai syariat. Nah, kita kan jadi bantu, Cing ya, gitu kan. Jadi kita usaha bantu dia. Begitu. Ini ada pertanyaan lagi nih, Cing. Itu si Pospam. Kalau diingetin sama yang punya utang tapi malah gimana, Pok? Nah, iya tadi ya kita bilang ya galakan dia ya banyak. Galakan dia. Nah, kalau begini, yang penting caranya kita kan ma'ruf, ya kan? Kalau aneh Coach Pam, nih, pengalaman aneh nih. Aneh satu nih, kalau aneh kan piutang misalnya ada beberapa tempat ya. Aneh doain dulu. Aneh selalu doain tuh sholat tahajud, sholat hajat, Cing. Aneh sholat hajat, Cing. Benar. Jadi sholat hajat, apa namanya, ibarat kata kita doain orang yang punya utang biar punya rezeki kan, biar bayar sama kita. Benar gak, Cing? Benar, nah, benar. Gitu. Jadi kita hajatin, kita doain dia di sholat tahajud, sholat hajat. Habis itu kalau kita besok mau nagih, bismillah tuh kita pakai cara kita yang baik. Mudah-mudahan lembutkan hati dia ya Allah. Kan gitu, ya kan? Benar, benar. Kita pakai begitu. Begitu caranya, itu cara Islamnya begitu. Jadi kita ngomongnya juga baik. Terus tadi caranya kayak begitu. Itu dia tuh. Nah, terus apa lagi tuh? Pok, tanya dulu, Pok. Nah, terus kalau masih marah bagaimana? Kalau masih marah, Cing? Kalau encing gimana, Cing? Udah encing baik-baik, disolatin udah, ya. Terus ibarat kata datang itu, terus gimana, Cing? Kalau dia masih ngemplang atau masih marah juga, Cing? Ya doain. Diapain, Cing? Ah, didoain. Digedik apa, Cing? Kita samperin bawa golok. Jangan digedik, Cing. Kagak, kan gedik lu ya. Kan memang agak ribet juga ya. Diingetin. Satu, iya. Marah. Kita kan nggak pernah tahu. Pada saat kita ingetin tuh orang, dia lagi ngapain tuh? Kan gitu loh. Iya, begitu. Lagi enak, lagi nggak enak gitu loh. Puyeng. Kalau pas puyeng, iya siapa aja juga marah gitu loh. Iya. Kadang-kadang kita nggak tahu situasinya. Nah, kalau saya sih doain dulu aja dah. Doain ya biar lembut hati ya, Cing ya. Lembut, kemudian kewajiban kita tuh, Cing, doain. Karena Doain kita nggak sesama pernah tahu muslim ya, Cing. hati seseorang itu. Kita nggak pernah tahu hati seseorang lagi apa, lagi ngapain hatinya. Yang itu cuma Allah kan hatinya. Kita nggak pernah tahu. Kita niat kita baik pengen ingetin. Sono terus kita dongkol juga. Ya urusannya. Gitu loh. Kalau mau ya kita pahami dulu secara Islami perilaku kita kan gitu loh. Ya kalau kita perilaku kita sudah Islami, kemudian kita doa ya, masih ini juga ya, yang tuh tadi bilang tadi tuh ya udah ikhlasin aja deh. Apaan? Diikhlasin tuh. Iya, jadi begini, Cing. Tadi benar banget itu, Cing. Ada yang nanya tuh gimana Bang Is, Bagaimana cara mengikhlaskan hutang orang ke kita nih, Delia nih, adik aneh nih di Lampung. Karena nggak ada tanda tangan membayar, ada syaratnya apa enggak? Nah, kan tadi udah berulang-ulang tuh tadi kayak encing ya cerita. Kalau kita pakai niat aja, Cing. Oke, kalau kayak gitu kita mau ngingetin berapa kali? Ibarat kata gitu ya. Kita mau kan secara istilahnya kita spiritualnya, cielah, istilahnya kita akhiratnya kita doain dia ya, Cing, ya. Kita sholat biar artinya. Tapi kan ada ikhtiar dunia nih, Cing, kita. Kita masih kewajiban ikhtiar dunia ya. Tadi kita nagih ya. Terus kita bilang nih nagih sampai berapa kali nih kita? Mau 3 kali, mau 5 kali ya. Terus nanti kalau kita udah pikir, kita udah capek, kita minta sama Allah kita biar lebih kaya, kita ikhlasin dateng. Nah ini nih Delia nih, Delia. Jadi kalau misalnya kita emang mau ikhlasin, itu lebih baik buat kita. Ibarat kata itu sedekahan, ya kan? Kita sedekah buat kita. Terus kita bilang ke dia tadi, akadnya adalah akad sedekah atau akad hibah. Jadi kita datang ke dia, kita bilang bahwa utangnya dia ini, maka itu saya ikhlasin sebagai sedekah. Udah, terdapat deh sedekahnya. Gitu. Jadi tetap semuanya pakai akad, Cing. Kudu pakai akad, Cing, walaupun cuma akad lisan ya. Gitu. Iya. Soalnya tipis bedanya, Cing, ketika itu nggak ada akad, Cing, sama ada akad. Kenapa? Kalau kagak ada akad, ya kita nggak tahu juga. Ntar itu jadi beban dia pas lagi meninggal dunia, kan kasihan, Cing, gitu. Iya. Ya kan? Kalau kita masih ngedumel, istilahnya kata, ini sebenarnya kita sedekah bener apa kagak sih? Apa masih mikir utang apa kagak sih sebenarnya gitu. Ada, Cing, begitu. Gitu. Jadi jangan sampai begitu. Kalau emang udah sedekah, udah lepas, jangan diucap-ucap lagi ya, jangan diucap-ucap lagi. Nah, gitu. Pok, Gitu, Cing, kira-kira. Kan tadi ngomongnya soal PO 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 dibuka gitu loh. Soal hutang bisnis ya, hutang bisnis. Kan banyak tuh yang tadi yang Pok Reni cerita tuh. Buka PO pakai utang gitu loh. Nah, itu kan apakah sama utang bisnis sama hutang personal, Bu? Personal ya, pribadi dengan mekanisme syarat dan ketentuannya secara Islam. Iya. Kalau soal utang bisnis sama kagak tetap sama, ya kan? Cuman kalau di bisnis itu kan istilahnya kan kita yang kudu punya sistem, Cing. Ya, elah, sistem. Ya. Kita punya cara, ya kan? Supaya orang itu nggak ngutang di kita. Kan gitu ya. Misalnya PO, pada saat PO, suruh bayar dia paling tidak DP 50% dulu. Nah, DP 50% itu kita udah kagak rugi, Cing. Kita udah hitung nih, misalnya udah HPP kita udah masuk, ya kan? Masuk, Biaya produksi kita udah masuk nih. Emang sih belum laba, ya kan? Tapi ibarat kata modal kita udah ketutup, kan gitu ya, Cing. Nah, kita kudu bisa tuh kayak gitu. Jadi kita hitung dulu. Jadi pokoknya kalau yang mau pesen di Ane kudu DP 50%. Kalau kagak, Ane kagak mau bikinin, kan gitu. Terus udah gitu Ane akan antar kalau udah ditransfer. Nah, begitu itu salah satu namanya sistem keuangan. Cuman emang jadi begini juga, Pok, kalau ntar Ane kayak gitu kagak ada yang mau beli di Ane. Gitu. Jadi, kan begitu ya, Cing? Iya. Banyak kan begitu. Terus bagaimana katanya gitu. Ya, kalau Ane mah ya, Cing ya, kalau persoalan kayak begitu, kita mah percaya diri sama produk kita aja, Cing. Jadi pokoknya kalau emang dia nyusahin kita, kita masih mau kagak punya pelanggan kayak begono? Kan gitu. Ane mah maunya pelanggan yang asik-asik juga, yang sama-sama bisa saling bantu, kan Sama-sama gitu ya, Cing ya. Kita kita bantuin. saling bantu, Iya, jadi tempo. Dia Gitu, juga di Cing. situ. Jadi ibarat kata, iya begitu. Cing, ada Kadang-kadang pertanyaan lagi, Cing? Pok, Nah. coach. Pok, Nah, coach. Pok, Kalau orang yang ngutangnya ngilang, akad sedekahnya gimana caranya? Nah, Oke. Jadi ini bagus banget nih. Namanya motivator and player. Wah, cakep banget. Pak, apaan namanya? Keren banget tuh, Pak, motivator player. Keren banget dah, motivator and player ya. Nah, kalau emang begitu kita niatin, sedekahnya boleh misalnya kemana aja atas nama si atau apa namanya, kita boleh sedekahin, terus kita itunya ibarat kata nggak ada orangnya, kita lillah kepada Allah aja kan. Sebenarnya sih Allah itu kan maha mengetahui niat kita, ya kan. Ibarat kata orang udah meninggal orang udah meninggal, kita nggak tahu, terus dia kalau kita nggak akatin nih sama Allah, kita bilang, "Ya Allah, si A punya utang sama saya, tapi dia udah nggak ada, saya ikhlaskan semuanya, terus kemudian saya jadikan itu menjadi sedekah kepada dia." Itu aja. Kenapa? Kalau misalnya nggak digituin, ntar dia meninggal, maka dia tuh masih kegantung tuh, kegantung tuh itunya, apa nih, ibarat kata amalnya gitu ya di sono. Begitu kesianan banget. Kalau gitu. Masih ada saudaranya atau laki. Nah, kalau masih ada saudaranya kita samperin ya. Iya, kita boleh minta kok. Jadi gini. Terus ada yang nanya begini, Encing. Ada yang nanya kemarin di WA begini. Terus apa namanya, Pok, katanya, emang kalau emang susah ditagih, emang kita harus sedekahin apa? Terusin kita hibahin apa? Kan gitu ya, Cing ya. Terus kalau semuanya dihibahin kan itu duit banyak banget ya. Kalau cuma 5.000, 10.000 mah gak apa-apa. Lah, kalau duitnya 10 juta, 20 juta bagaimana nih? Aneh nggak rela. Nah, gitu. Itu dia tuh. Emang gitu kalau ini gitu ya, Cing ya. Yang kecil-kecil biasanya sedekahin tuh, Wok. Bisa, ya. Nah, kalau gede? Kalau udah ceban mah ikhlas-ikhlas aja. Kalau udah jutaan mah. Godek juga. Gimana itu caranya? Nah, jadi kalau misalnya di agama kita, itu kan kewajiban kita tetap menagih. Dan kemudian ibarat kata apa? Ya? Ada bir peletok enak banget kali ya kalau kita siang-siang dibawain. Oh iya, bir peletok. Aduh. Bawain ke sini gitu ya. Ini mah bir peletok. Iya. Jadi, Cing ya. Kalau seandainya kayak begini nih, kita juga kagak dipaksa kalau seandainya itu mau kita ibahin, kayak mau kita sedekahin, atau kita mau tetap itu hitung utang juga boleh. Ya, itu kan hak kita, itu harta kita, ya kan, Cing? Tapi kalau emang kita mau sedekahin, diakadin sedekah, kita omongin sama orangnya, kan gitu ya, kalau orangnya masih ada, ya kan? Atau sama ahli warisnya, gitu kan, biar kagak kegantung ntar dia ibarat kata ruhnya gitu kan, kesianan. Tapi kalau kita bilang, enggak, itu banyak banget, pokoknya ini masih tetap kagak rela, ya jangan bilang sedekah tapi nggak rela, jangan. Bilang aja emang ini tetap utang ya, kita kasih tempo aja terus, kita tempo terus, 6 bulan, kita tagih lagi 6 bulan masih nggak ada, kita kasih tempo lagi. Ibarat kata sampai dia meninggal dunia nih, itu masih utang, nggak apa-apa juga. Nanti dia pada saat dia orang tuh meninggal dunia, dia akan harus jual kan harta warisnya ya, Cing. Terus dibayarin utang ke kita. Kan gitu, Cing. Nah, yang jadi masalah lagi, Cing, kagak punya harta waris, Cing. Kan gini, gitu kan. Bagaimana caranya gitu, Cing? Ini Indonesia mah begini, banyak gitu kan. Banyak amat ya, Cing, persoalan utang ya, Cing ya. Makanya banyak ya, nanya, banyak yang nanya itu loh. Ini durasi panjang nih, Pak, kita sejam lebih nih. Jangan-jangan Makanya masih lagi nih, Pak. Masih soal utang. Nah, terus gimana caranya kalau seandainya apa namanya, kagak ada harta waris, Cing? Nah, kalau kagak ada harta waris ya akhirnya ya nanti dia itu akan menjadi hutang personalnya dia di akhirat sono, Cing. Berat. Ya, berat amat ya. Kasih berat, Cing. Ya. Makanya nanti ketika nanti di akhirat kan ditanya lagi, nih istirahatnya waktu dulu utang piutang, kitanya juga kewajiban udah dijalanin belum gitu. Jangan sampai beratnya dia gara-gara kita juga. Sama-sama bang motivasi gitu. Sama-sama, gitu. Begitu. Jadi gitu. Jadi kita boleh milih, Cing. Jadi bukan harus terus udah kita kasih sedekah doang, hibah kita putihin, semua utang kita kita putihin ya kagak, Cing, kagak. Jadi piutang itu tetap kudu ikhtiarin ya, kudu kita ikhtiarin. Jadi itu salah satu istilahnya kita mengikhtiarkan rezeki kita, itu kan hak kita, ya kan? Benar. Tapi kalau misalnya emang ya itu tadi emang kita kudu ada jadwal ya, kudu misalnya kita 6 bulan, kita mundurin lagi, 6 bulan kudu mundurin lagi gitu. Kalau mudah-mudahan 6 bulan dia udah punya inian, punya apa istilahnya aset, ya kan, punya rumah, punya apa. Karena kalau kagak, ya ntar jadi perhitungan di akhirat, Cing. Dosa kita diambil, Cing. Benar. Kan gitu. Atau enggak pahala dia kasih ke kita gitu. Kalau pahalanya dia udah habis, ternyata utang dia banyak banget. Ada nih, Cing, ada. Meninggal dia banyak banget utangnya. Gitu. Terus akhirnya apa namanya? Akhirnya kan dia kagak punya pahala lagi ntar. Ya udah, ntar dosa kita diambil, Cing. Kan gitu. Iya. Itu kan keyakinan kita begitu ya. Kok Wah, pengalaman kok ya. Episode ini ada bagian 2-nya? Kagak, katanya tinggal 10 menit lagi nih, katanya begitu. Lah kalau kita emang soal utang-utangan ini emang rada susah ya. Iya. Kagak apa-apa deh kalau emang nanti masih banyak yang perlu ya, Cing ya. Kita omongin lagi utang. Ya kan? Iya, gitu kan. Iya. Banyak nih emang masalah utang-utangan begini. Silakan aja kalau yang mau tanya ya ke DM-nya Poreti. Kemana Po? Ke DM-nya, DM. Po? Ke DM-nya IG aneh aja, ke IG aneh DM. Renika Suri. Oke. Ya, ke Messenger Facebook juga boleh Renika Suri gitu. Nah, Kalau iya emang tuh. perlu kita bahas lagi, kita bahas. Nah, iya. Karena memang responnya cukup bagus untuk yang kali ini, karena hampir semua orang itu ngalamin dua hal, apakah pernah ngutangin atau kita ngutangin kan gitu loh. Iya, Nah, betul, gitu. Gue juga pernah ada apa namanya, ada problem juga, kita ngutangin tapi kita nggak catet, kita nggak ada ininya, nggak ada gitu. Iya, gitu. Kita juga Jadi kadang-kadang nggak lupa juga. Dulu, Pak, dulu waktu kita sering ngutang di warung ya. Iya, sering ngutang di warung Ngutang, Pak, kitanya, ngutang. Kasbon. Ya. Pak, ngutang apa di di sekolahan ya, Bang, kasbon. Sok, sak. Iya. Gitu loh. Sak, sok, Nah, sak, sok. itu. Nah, itu dia. Iya, makanya kita sendiri juga, kita juga kudu introspeksi ya, Cing ya, introspeksi gitu kan. Bukan, kita. bukan kita Jangan-jangan ngomong nih, ya, bukan kita ngomong nih kita yang paling benar, kita nggak punya ngutang, nggak Bukan, punya iya. ngutang. Tapi kita Jangan-jangan begini, Cing. Iya, jangan-jangan begini, Cing. Banyak orang yang ngemplang sama kita gara-gara kita ngemplang sama orang, Cing. Lah bisa jadi, Nah, Cing. Bisa jadi. Nah, tuh kita jadi introspeksi diri dulu, gitu kan ya. Iya. Jangan-jangan nih kita ini utang kita kagak nyangkut-nyangkut mau di orang. Kita lihat diri kita sendiri dulu, kita banyak utang kagak nih ke orang? Kan gitu, ya kan? Jadi ibarat kata kita lepas-lepasin dulu utang kita supaya yang nyangkut-nyangkut juga kita juga gampang. Nah, itu jadi begitu, Cing, itu aneh begitu tuh, Cing. Waktu aneh banyak piutang susah banget ditagih, Cing. Kita lihat ibarat kata lah ternyata aneh juga masih ada utang-utangnya nyangkut. Nah, itu juga pengaruh, Cing, gitu. Nah, apa tuh? Mpok Coach nanya lagi, kalau dapat PO dari perusahaan itu, kan mereka jatuhnya ngutang tuh sama kita, iya. Nah, kadang P O-nya tuh nggak standar syariat, nggak ada dua saksi. Kalau begitu bagaimana sebaiknya? Gitu. Nah. Ya, kalau misalnya lagi pas kayak gitu, yang namanya bisnis, itu kan istilahnya yang penting makanya kalau di bisnis itu ada sistemnya, yang penting ada surat hitam di atas putih, dituliskan aja dulu. Gitu ya. Ibarat kata dituliskan. Terus kemudian Tertulis ya. Tertulis ya, yang penting tertulis dulu. Tertulis kemudian tadi misalnya ya kalau memang mau ada saksi, pesannya boleh di grup gitu kan. Di kita misalnya nanti pesannya ke kita punya grup nih, Cik, sebagai orang produksinya kita punya grup. Jadi dia masuknya ke grup kita sehingga di grup itu kan ada saksi, bisa kita atur kayak gitu. Kalau misalnya mau ada saksi. Jadi kan dia istilahnya hitam putihnya di WA ya kan boleh. Kayak gitu kan juga boleh. Sudah bisa dianggap hitam di atas putih ya kalau kayak gitu. Kita bisa akalin kayak gitu. Gitu. Jadi caranya begitu. Silakan, misalnya mau ituan boleh gitu. Kayak gitu aja. Itu sih Bang motivasi. Waduh. Nah, kita udah tinggal 5 menit nih, Cing. Iya. Kayaknya kita udah tinggal rapping kan. Tapi Rapping. kemarin, Apaan tuh? Tapi sebelumnya, sebelum rapping, gue bungkus, bungkus, bungkus. Bungkus. Bungkus, bungkus ya. Bungkus Nah, seperti biasa. Kita iya. kasih hadiah. Kita kasih hadiah buat berapa orang, Pok? Lah, hadiahnya 2 orang. Cuman hadiahnya kali ini konsultasi sama Ane. Ah, cakep tuh, Pok. Konsultasi. Cakep tuh. Ye. Nah. Ya. Nah, Doang itu ya. cakep. Jadi Nah, pertanyaan pertama, ya kan? Pertanyaan pertama nih yang paling cepat sama yang paling benar ya, Cing ya. Nanti bisa di nih ntar sebutin. Sebelum tanya itu berapa nilainya? Oke, ketahuan dong. Nilainya 30 menit 1,5 juta, Cing. 1,5 juta nilainya satu voucher, satu voucher. Mahal lu. Mahal juga ya? Ih, mahal, Cing. Kita lihat, nah kan mahal kita udah. Mahal kita hidup pakai wifi, ya kan, Cing ya? Pakai wifi kan ya, kan kita mahal udah kita. Udah mahal ya? Nah, gini, satu voucher 1,5 juta. Nah, pertanyaan pertama, Cing. Pertanyaannya, ya. Cepetan, mau habis nih, mau habis. Yang pertama adalah hari ini kita bahas soal apa? Bahas soal yang kedua, apa? Iya, acara kita yang setiap hari Minggu jam 4 sore namanya apa? Dah, itu aja. Gampang banget tuh. Gampang banget. Iya, pokoknya masuk ke DM, ke IGTV juga boleh, ntar kita hubungin orang yang menang, kita taruh di Instagram story siapa yang menang. Dua ya, Cing ya, oke, yang gitu. Dua orang. Gitu. Laki sama perempuan. Ya, boleh, Bo. Dapat ya. Konsultasi. Kospam nggak boleh. Boleh. Kagak boleh. Bayar, kalau dia membayar. Kagak dapat bonus mana? Banyak. Iya. Oke, Pak. Oke dah, kurang berapa menit lagi nih? Bungkus. Ya. Jadi tadi kalau utang, berarti kalau misalnya kita mau nagih, kita ada akad ulang ya. Apakah itu masih kita mau sebut utang ataupun kita mau sedekahin atau akad hibah. Kalau akad sedekah atau hibah, ya udah kita bilang sama dia tetap secara lisan, ya kan? Kalau kita mau itu masih kita tetap utang, kita bantuin dia. Kita bikinin jadwal deh, jadwal tertulis, dia mau bayarnya kapan aja dan bisanya berapa, ya kan? Jadi kita juga ngeringanin juga, gitu kan? Ya. Ngeringanin dia. Begitu caranya. Jadi tetap harus ada ikhtiar kitanya untuk kayak gitu ya. Begitu, Cing, kira-kira tuh kalau ini caranya. Jadi masih ada kewajiban kita untuk membantu orang yang berhutang sama kita untuk bisa bayar. Jangan lupa doain. Benar. Begitu. Satu kata. Itu, Cing. Iya. Yang ngutang sama yang hutang punya hak kewajiban masing-masing. Jalani haknya, ya, betul. Jalani kewajibannya, dan doai sama-sama supaya menjadi amal soleh buat kita semua. Po Reni, terima kasih atas sharing-sharingnya. Iya. Sami-sami, sama-sama Coach. Sehat-sehat selalu. Cing juga. Depan kita masih angkat tema yang sama sehingga banyak orang bisa belajar dari kita. Utang jilid 2, Cing. Oh, ya Allah, utang jilid. Kita bahas caranya gimana caranya bayar utang. Kalau besok ya lebih kepada gimana caranya bayar utang, Cing ya. Insya Allah. Iya. Kita sehat, Bu ya, semuanya sehat sehingga kita sehat insya Allah semuanya. Makasih banyak yang udah datang ya kan, udah mampir. Teman-teman semuanya yang udah ngelihat acara kita Lenong Bisnis, ngomongin apa, Bu? Apa ini, Bu? Lenong Bisnis. Ngomongin hari ini Lenong Bisnis, ngomongin duit sama bisnis kagak pakai nangis. Nah iya, nggak pakai nangis. Siapa yang datang, siapa yang nonton, terima kasih atas waktunya sedikit manfaatnya. Terima kasih semuanya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang baik datangnya dari Allah. Ya, maaf lahir batin. Kita berdua. Saya Ceng Lutfi. Saya Po Reni. Terima kasih. Maaf lahir batin. Assalamualaikum. Ketemu lagi minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih semua, Kang Alif, Ko Sidir, Ko Novi, gitu ya. Sampai ketemu lagi. Ya. Yuk, pamit ya, Cing. Pamit ya. Assalamualaikum. Salam.